salve buonasera vendita no sicuro sicuro no però te lo regalo lo puoi prendere e portare via sì io posso prendere lo schiabello va bene salve salve lasciate qualcosa in tabaccheria oppure dovete portare via tutto quanto chiedo per un amico a bordo metti il casco no va bene lo metto salve mi dica tutto tabaccheria apertissima no manca di così però social posso dirti una cosa ma che cos'è un controllo anti cheat è perché ridi e non l'ho capito è una roba ambigua della polizia tipo il controllo delle delle impronte no come si chiama della polvere da sparo come si chiama il controllo della polvere da sparo controllo cheat no boh vabbè dimmi adesso la sceriffa ti farà tante coccoline no sì sono le 2 39 sto ancora aspettando ho fatto a consolarmi con le mie auto tutto bene ancora no vuoi un pokemon no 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 mi sa che sei diventato tu un pokemon ma ti volvi anche no no marcus no ho un grosso problema bro mai ho finito le canne ha pensato la benzina se voi non avete niente da fare poi ci spostiamo verso la pezza ma allora sto tipo arrivano no so qua so qua so qua no ma non ce l'ho con te scusa aspetta aspetta devo farlo Sara dimmi sono una star la ferrari 812 super ma vaffanculo marcus ti piace? che bella che guarda guarda di che cazzo ecco ciao ragà ciao ciao ti voglio bere che coltino hai sei stai morendo che coltino è questo aspetta un attimo ai cibi questi qua che si comprono queste case da deficienti qua da fricchettoni enormi cibi vorrei proprio capire queste case qua chi cazzo se ne compra ci volevo dirti però che è una bella casa devi vedere la mia la mia è molto più umile bella bella che cazzo ha fatto tutto a posto marcus aiuto uomo a terra ma in che senso tutto a posto si che ti devo venire a prendere uomo a terra è caduto dal tetto il tetto del 303 il tetto del 303 è qua davanti il tetto del 303 20 secondi 20 secondi corri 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 non posso muovermi non posso muovermi cpr cpr tranquilla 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 qui vi aspettiamo quindi decidi trovare romi cavanderra aiuto no aiuto aiuto preserved aiuto prendere una pistola normale oi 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 E se sfresce l'altra contro cosa Una bella figura Ma guarda quanto è carino Ma piantala dai Beh anche io c'è una cravatta Quando ti soffo qui però non ti lamenti Sì tesoro però è un'altra situazione Almeno però con questa riesci a parlare Situazione poi calda eh Molto calda In certe situazioni non riesco a parlare Perché sono impegnata a leccare Ma no Cioè io sono stata molto Molto educata no Cioè proprio lui l'ha tirata così Ce l'ha proprio appoggiata piano Diciamo che è stato molto esplicito Ho fatto le sue denti E infatti Non me l'aspettavo Di coglione che sei Buongiorno caro Salve ma il suo collega Salve caro E sta arrivando Perfetto lei è puntato Entri subito con le mani in alto Entri subito Ma che sta facendo Ma Fatti due Fatti due Fatti due Perfetto lei è I'm still fucking with you, still waters run deep, still Snoop Dogg and D-R-E, nah nah nigga, guess who's black, Steve, still doing that shit Andre, oh for sure, yeah, check me out. We'll be right back. It's close to midnight, something evil's lurking in the dark Under the moonlight, you see a sight that almost stops your heart You try to scream, but Dara take the sound before you make it You start to scream, but Dara take the sound before you make it, you start to scream, but Dara take the sound before you make it, you start to scream, but Dara take the sound before you make it, you start to scream, but Dara take the sound before you make it, you start to scream, but Dara take the sound before you make it, you start to scream, but Dara take the sound before you make it, you start to scream, but Dara take the sound before you make it, you start to scream, but Dara take the sound before you make it, you start to scream, but Dara take the sound before you make it, you start to scream, but Dara take the sound before you make it, you start to scream, but Dara take the sound before you make it, you start to scream, but Dara take the sound before you make it, you start to scream, but Dara take the sound before you make it, you start to scream, but Dara take the sound before you make it